Zoïl Kago naquit d'une javotte. Le diable, ce jour-là, Dieu permit qu'il créa. D'un peu de Ravaillac et d'un de Nonote composa ce gredin béat. Tout jeune, il contemplait, sans gîte et sans valise, les sous-diacres coiffés d'un feutre en lampion. Vidocle le rencontra priant dans une église, et, ayant vu loucher, en fit un espion. Alors ce va-nu-pied songea dans sa mansarde, et se voyant sans cœur, sans style, sans esprit, imagina de mettre une feuille poissarde au service de Jésus-Christ. Armé d'un goupillon, il entra dans la lice. Contre les Jacobins, le siècle et le péché, il se donna le luxe, étant de la police, d'être jésuite et saint par-dessus le marché. Pour 1000 francs par mois livrant l'Eucharistie, plus vil que les voleurs et que les assassins. Il fut riche. Il portait un flair de sacristie dans le bouge des argousins. Il prospère, il insulte, il prêche, il fait la roue. Il n'était pas saint homme, il eût été sapeur. Comme s'il s'y lavait, il piaffe en pleine boue. Et, voyant qu'on se sauve, il dit, comme ils ont peur, regardez, le voilà, son journal frénétique, plaît aux dévots et semble écrit par des bandits. Il fait des fausses clés dans l'arrière-boutique pour la porte du paradis. Des miracles du jour, il colle les affiches. Il rédige l'absurde en articles de foi. Pharisien hideux, il trinque avec les riches. Il dit aux pauvres, « Ami, viens jeûner avec moi. » Il ripaille à huis clos. En public, il sermonne. Chante l'andorinette après Alléluia. Dit un pater et prend le menton de Simone. Que j'en ai vu de ces saints-là. Qui vous expecterait des psaumes après boire, vendaient un air contrit, leur pieux bric-à-brac, et qui passait, selon qu'ils changeaient d'auditoire, des strophes de Piron, quatrain de Pibrac. C'est ainsi qu'outrageant gloire, vertu, génie, charmant portant d'horreur quelque niais fougueux, il vit tranquillement dans les ignominies, simple jésuite et triple gueux.